Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayo nun. Siklaw tampo at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi at magpakumaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon be. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amig na lang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot me king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic, king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiklangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paborean miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong keka, o kabanal-banalan ay induning Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nunebag kus mo kiyang ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, San Panalangin mo Lorenzo Ruiz, kami. Panalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Panalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Dialca family, Rosario Bondok, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine. Birthday Thanksgiving Daddy Charles Mervin Mayati at Marie Elizabeth Rigor. Successful operation and speedy recovery for Glenn Pagio. Safe travel Jerry Gutierrez at Freddy Samonte. Speedy recovery Chismel Dialca, Rolly Baluyot at Glenn Hila, Healing, Bel Trinidad, Lina Bonus at Mario Supan. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monseñor Pelecito, Francisco, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Elizabeth, Pedro, Mario Portides, Librado at Jesus. Magkiabetan po king dalita pamukulat.
Kinikinig pa ang puning anak, ang puning banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. At kaya kante mo rin. Maya pa bakya kay po. Maya payabak po among. At kahit pa lang yan, anniversary na ng EDSA, Nonviolent and Peaceful Revolution. At mananasan ang iting miral, manatiling miral kaya iting Pilipinas na naking mabilog ayato. Dahil na po ngayon daragol no ng Russia rin braso na bang lusuban ng Ukraine. Sana manatili ng kapayapan, manatili itangalang kapag nasan dahas king metong at metong. At batang maging karapat dapat ganap ngayon ikaniting kapag masusyan, sisyan talapat, pagkalungkutan ding nanumang kasalanan nga gawata mo, at anyaran tapa mo'y lunos na kapatawaran ng Diyos. Ikang malugod at mapaglunos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ikang mituro, king sukat pikawan yan ng tao, ring piyabe ng Diyos, Kristo pakalulo. Kristo pakalolo. Ikang di na lang lalaki at babae, karing tao, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalolo. Ang Diyos sa may pahintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimbye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy ning ming mayupaya, ing sala ning kaya kang katutuan, antabyanan na kaya sana king dala ng Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwilda sana ing nanamang makasalangsang king may pabalita. Itingan na doon king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king anangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng Santiago. Kapatad, kayo mipapamarsalo, ban kayo atulan ng Diyos. Ing ukum malapit ni, at syune king pasbul. Kapatad, ganakan nyo loring propeto, ameging talapagsalita ng Ginoo. Gawan nyo lang uliran nyo, king kapibabatan, king oras na ning kasakitan. Ausan talang mapalad, uling mebiyasa lang mi bato, angga king kawakasan. Dindam yun na ing tungkol king kapibabata ng Hob. Baluyo nung makananuning inablasan ning Ginoo bandang tawli. Iti pakilala na king ing Ginoo malugod siya at mapaglunos. Kapatad, may git king sabla, kayo susumpa ning mangako kayo. Kayo pasaksi king banwa o king yato o king nano paman. Sabyan nyo wo, nung wo ing buriyong sabyan, at ali, nung ali, ban na kayo atulan ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo maganakayo at mapaglunos. Ing Ginoo maganakayo at mapaglunos. Puryan me ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangataw, puryan me ing lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginoo kaya kayang puryan, sablang kaya kapepanabang, musana kakalingwan. Ing Ginoo maganakayo at mapaglunos. Ing sabla kong kasalanan, kayang patawaran, at king sabla kong sakit, pakayapa na ako. King kamatayan, kakabos na ako, ing lugod na't lunos, pagkalubna kanako. Ing Ginoo maganakayo at mapaglunos. Malunusan niya at malaming Ginoo, agad mimimwa, at tapat ing lugod na. Tatanamwa, kenuman, o mwa musa ng alang kapupusan. Ing Ginoo maganakayo at mapaglunos.
Nung makananuya katas ing banwa king yato, makanya niya kalawak ing lugod na karetang makitakot keya. Nung makananuyang marayo ing albugan king aslagan, makanyan lakarayo keya, ring kaya katamong kasalanan. Ing Ginoo maganakaya at mapaglunos, parangalan tayo po yung maya pabalita. Ing amano ning Ginoo manatili kapilanman, iting amano, yo ing maya pabalita, ami panaral kaya kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. ligaya kaya ka, o Ginoo. King panon na ito, Jesus mintaya king sakop na ning Judea, at dinalakit siya king ilog na ning Hordan. Pasabay ring pilupungan ding dakalataw. Anti mo isadya ng daraptan, tiro na la. Di napin la kaya ring mapinan na pariseo. Buri ring pakirakpan king pamagsalita na. Sabihan mo kaya kami, nga nang garang kinutang. Ipaintulot na ning kaya katamong batas, ing ideporsyon na ning lalaki, ing asawa na. Nga nang Jesus karela, naning kautusan na binya ng Moises kaya kayo. Nga na namang may kibat kaya, paintulot ng Moises, ing gawayang kasulatan, king diborsyo, ing lalaki. Kay ba't malyari na lang mikawani? Sinabi ng Jesus karela, sinulat na yung Moises kaya kayo, iting tuntunan, uling totoo kayong masakit ituro. Dapat kanita pang kamumulan, inyang lalanganan ng Diyos, ing sabla, lalangan na lang lalaki at babae ring tao. At uli naniti, lakwanan ng lalaki, tatana at imana, at makyabe yaking kayang asawa, at ilang adwa maging metong la. Inya enala manatiling adwa, none metong nalamo. Ding piyabe na ng Diyos, enala sukat pikawan yan ng tao. Inyang karin nala bale, pasibay ring alagad, kit nandi, Jesus, tungkol kaniting bagay. Sinabi na karela, ing lalaking kawani king asawa na, at makyasawa ya king aliwa, mikakasala ya laban king kayang asawa. Makipangalugod siya. Antimuri ning babaeng kawani king asawa na, at makyasawa king aliwa, makipangalugod siya. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, o Kristo. Makiramdam tamo po kiyang umilya. Maya payabak pa si Bay po. Good morning po, amo. Sundo tayo pong pigugunaman ng makuyad ng sulat Santiago. Ela pala 4 chapters, 5 chapters la. Na makuyad mo pong libro, iting makakayabe keng New Testament, ing sulat ng Santiago. At kini, balang pidugtong niya ni Santa Iglesia, ing first reading, ang po pang gospel. Waling ing gospel po tungkol ya keng pamakyasawa, at pamikawani ra keng diborsyo. Inan na mga 1
first reading is Santiago. Kasabihan ng malamit na sinabi ng Apong Ginoo, ekad sukat manyumpa o mangako, gagamitan yung banwa o ninuman nga na. Nung talagang burim sabihin, sabihin ming Nung ali, yung nanumang mamilat ang kanita nga na, ene ibat king Gino, nun ibat niya king demonyo. Sa ini po, bala mo yung darla na katamo kitang maging kapanipaniwala ta ka rin kaya katamong pakibat. Whether o ali. Sukat panalakaran taya. Yung kaya katang sasabyan. Pare mo naman din palaging pakibat eh. It's either yes or no. At karinta mo masusukad nung makananta mo katiwa-tiwala king kaya katang sasabyan. Huling nung mag-yes na kang mag-yes, kay ba't mo naman palagawan, medyo masisira ka image. Nung no na ka mang no, kay ba't naliwas mo naman yung gawan mo, masisira naman ang kaya kang image. Sa bagay, timpong kasebyan makanyan kaya katama, itang tangong basi, bang agad mikawani. Dahil nga liwa, agad lang tango, kayong panagkat, kay ba't era ng pananggawan. Baka tamo wala ng dakalapisa sabyan. Wala ng pitaketa-ke pa, ngara. Pero kini po balam, in Santiago taturuan na nakatamang patitang kaya katang mga lating pakibat king balang metong whether yes or no. Sukat turing talang sagrado at banal. Buri sabihan yung turing talang maulag at importante. Timo po ngayon election, nanula kaya rin kaya katamong kakandidato kanina dahil nga liwa kanyan, mag-yes la, timo keng maya pa pamanungkulan, maya pa pamangasiwa, keng gobyerno, makanyan. Pero pataluklok na la, nola pala, baluktot pala, yung karelang gawan, ago yura katamo mo, o kaya naman mo, nola king nanumang baluktot, nola king nanumang karahasan, pangalukluk da, numero launa palang ilang mamurait, ang pong gumamit king dahas. Inya, as na pong kaulaga, ining pakibat mo na talagang panalakaran taya nga natin. Ing panalakaran tayo na naman kaya katang sasabyan, ing nanang sinabi tamo, ing pakibat tamo, sukat yang gawan tamo. Inipin pong kaya katang ebanghelyo o initong kulya king pamakyasawa. Agyang yung pamakyasawa, metong yung pamangawang desisyon, nung yes ka or no. Nung sabihan mo king asamo, yes I do, no I don't nga ma. Ito niyang pakibat din yung pamakyasawa. Kung talagang may buri, may sukat pakasalan. Nung may nga pilitang tamo, nung shotgun marriage siya mo, sukat mo nito tuloy. Huling hinakaman, inimang buo is yung lub mo para pakasalan mo yung atsuking harapan mo. Huling para kaya katampo, siyempre, yung sukat mimiral kayong beta lasawa, yapin talagang kaluguran mo ating kung malalama pakirandam, para king balang metong. Aliway tang ating kang katatakutan, anya ngeni tatangwanan mo. O kaya, aliway sangkan mo. Lalo na po ngeni, masakit yung biye. Dahil nga liwang kakasalpin yata ngeni, no after king personality na ning pakasalanda. After nalagyan ang pera, personality da, nang mapera la. Di mo, nung babae ka, may kajakpat kang matuwang makwalta, agad mate. Ba? Sige, salungon mo na. Agyangin mo na yung kaluguran. Uling after kakit ang pera, personality na. O kaya, ngarapin.
man after ketang ugali, no? After ketang karakter, after ka pala ketang uling dakalyasakin, ketang karakter, ketang tunay ng karakter bilang tao. Niya po tangkay po, maglambating biyat na asawa kasi naman may kumpisa ketang talagang pundasyon na nilitang lugod. Niya itantango, totoo. Niya po tangkay matbudya. Niya nung ala talaga, dapat nganapin, muna umpisan, muna tatangwanan. Ay totoo naman pala, muna manburi. Niya po tangkay mumuli na mo king pamikawani, deti. Tuturing tayo pong very sacred in kasal. Uling patsetina ngo ka, miya mo tatangwanan yung babaeng at yung harapan mo, yung lalaking at yung harapan mo. Ano yung tatango mo, payabot me ang kaking apong Ginoo. Nyapin po, makanyang king kasal pisamban mo, in between the two parties, na yung lalaking pong babae, king pila tanda, yapin yung Diyos. Akarilang tatangwanan na ilang adwa, miyabe lakabang kaba. Nya kabilang niya po yung Diyos. Kining biyata lasawa, etaya etchipwera. Lalo na kining ebanghelyo tamo, paganakanan ni nga pong Ginoo kini, ing biyata lasawa, enilalangan ning tao. Tetag ning miglalang kay katamo. Ing Diyos. Nya king pinandit akakasal ka, ining meratagan na king kasal, kaya ka naman tatango na yung babaeng ining dela mo king altar, inarap mo king ngapong Ginoo, kaya ka mangako ing lugaran me at manatili kang tapat kabang biye. Nya ining sukat maging halimbawa ka rin gana-gana na yung tanguking kasal, sukat pibiru-biru. Uling sagrado yung tango king apong Ginoo. At maging pagana kay katamo na makanyan sukat yung gagawang tamo, king nanamang dedesisyonan tamo king biye. Kasi kempong biye tala asawa. Uli ali. Ang hanapin, muna tutuloy nung ingali mo pala, o ingwa mo pala, aliya pala. Okay, tang ali mo, uwaya pala. Itang ali ko maging marok, ali na ako magbisyo, ali na ako maging babayero nga mo. O karas mo pala kimbeta na asawa, yamanan. Balang pa magloko yamo kekang pepa kasalan. Anya ini pong dining pamamasa tamo first reading ang po pang gospel. O ining paganakanak katamo sukat maging tututa mo ken katang pasulapo amano kaning katang desisyon ituring talang sagrado. Nung ali talakaran tayong ali nganapin. Alatang pakibatan king apong ginukanta nung may galita mo kay meto nga bagay. Pero nung o ita mo naman yung katang panindigan. Yan po yung pangadita mo. Sana itamong tao maging tututa mo kay katang sasabyan at dideklarang desisyon king biyata mo. Amen. Ngayon po kaya katalang yatad king ginuri sa batang kayadwanan, ita mo mismong dirina ng kalayan ng Ginoo bang magpasya king katang biye ng waman o ali king katang pakibat ngatang makibat king banang kayadwanan pisan metongan mo king lugod o Ginoo Pisan metongan mo king lugod o Ginoo. Para king kabilugan abalayaning Diyos, apalaganap to sana at asane king biro,
Ding aral ning Ginoo, tungkol king usto at marangal la pamibiyebye ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metungan mo keking lugod, o Ginoo. Para ka ring magsadyang pakasal, pakibalwandosa ng masalese, ring katungkulan a umerang tanggapan, at iyakmara ing karelang paintungol abye, king kaburyaning Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metungan mo keking lugod, o Ginoo. Para ka ring pamilyang Kristiyana, manatili lasan ng tapat king metong at metong, midamayan king kasakitan, at ligaya, at mibiyebye king pamisan metong at lugod. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metungan mo keking lugod, o Ginoo. Para kaya katamong makatipon kaniting pamagmasusi, at aguyod ta sana, at apairal ing panugali at gawing Kristiyano, at asese ing dangala ning pamilya, laban ka ring maling mungkay at pamanisip. Ipanalangin ta king Ginoo. Pisan metungan mo keking lugod, o Ginoo. Ngeni po adwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ipaming malugod, birian mong mibay siya, ingkay kang anak, ban may katawan tao, at may bililalam ning pamaningat Diyos at Maria. Maging pialibawanan niya sana ing banal ng pamilya ning Nazaret. Itihadan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na la. Magkiyabeta ang pagkatakin dal parang pa magsadya ka rin ay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupay. Tanggapan na sanang Ginoo, ting daon ka ring gamat mo, king kapuri at ikanigaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. O
Oy paming miglalang, samantalang yampang miyo, iting ayin ning kaya kaming pamanyamba, king Espiritu at king Katutuan, pagdala na kesa ng kaligtasan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin. yat na yorem puso yo. Makayat na no, King Gino. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa Diyos king alangang galubos mayupaya kapamilatan ng Jesukristong ginumi king dali sa lugod pag masusyan ming kayang kamatayan king mabiya kasal pantayan papasyag ming kayang pangasubing mebye king ganapakapaniligan panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan ulinita kamberi sa blangkoro ringang hel karing banwa daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Banal, banal, banaliyaing Gino, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, higaying panibataning sablang kabanalan, malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, magyaralang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lu, king pamaylas at kamatayan. Kinuwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, kaling kayang disipulo nga nam, tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyening anak mo. Narami kaya kay ting tinape, ning biyating kalis, ing kaligtasan. Na yun ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing niya, nalunan din talasoy mong diamang Felicito at Padre Fernando, kambi dari Pacifico at Helen, ading alopang miyang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, ing Birhenin doon ng Diyos. Kambi ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo. At inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutup, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga.
Paminto king amahan tara pangabo sa bibog king balanan turok, nga damang yaning mangangas manalangin. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kami kayarian mo, mi pamintuan ng lug mo, keti sulip ante banwa. Ingka kanan mi king Aldo Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Amting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Ikabos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi. Bangking kasaw paning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, asinabi, king paring kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan di kaya kaming kasalanan, ang lawin mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. Pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. At ante po, may kakapatid, masyatang ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan, kaya kaingan po. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Ngayong malugod at maganakatang ginom ng kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ng tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, kumatang pangtanggap kaya ka, dapat tigkas na yung amano mo, pumayap na ako. Lumapit na kayo mo po. Lumapit na kayo. Balu
Siklaw Dampo. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang a pambansampon panlokal a halalan, ing tunay a mag-ari ing kaburyaning Diyos, amamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensyami, yung gawang tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo, aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao, yung palagi ang galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyon ang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan, kindaklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan, king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamongan po. Pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ni Meto Sikluban. Ing politika yung pigkalub mo kaya kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla. Ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami. Anti mo yung pamanantabe mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabe, miking politika para ka ring botanti, ampon kandidato, mamye parangal, king alagyo mo. At makasawop, ban sumulong kami, king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kapamilatan iting sakramento, gagaan mo keng kayago ng Kristo. Kapamilatan ing pamagkapilit ming makiwangis kaya ketiking yato. Dasan misaning pamakirake, king kayang ligaya karimbanwa. Anong nuya mabibi at magari kambemo, ading banal espiritu. Metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Kapag mo po bukas po Sabado, alala ng misang 6:30. Makiabe na kayo po kitang misang 9 o'clock. Itang nabina para king banal ng lupa ng apong Ginoo na 9 o'clock English Mass. Okay? So ditang kayo po na ala ng misang 6:30 in the morning bukas. Ngayon pong malapit na manitang 9 o'clock king 6:30 misa ng tanya mo. Okay? Kitang 9 o'clock in the morning pangwalong nobina Mass. Ilang kapag sa dyan king piyesta ng Holy Face. Okay? Kaya ba't po ken pong Martis, piyesta na po ng Holy Face. So, ala na pong, alam mo isang abak kanita, ita pong 9 o'clock ang misa na ng piyesta ng Holy Face. Okay, panimunanda po rin kaya katanggap at Madre, ang Holy Face Congregation. Pero ita pong gapanapong natin tamang misa, para king rito ng pamanyilab ka rin palaspas. Okay, kita pong 5:30 p.m. Mass, king Martis.
Kasi po kayong Merkulis, kaya na, Merkulis de Ceniza. Deta pong misa tamong Merkulis de Ceniza at Lula, 6:30 in the morning, 12 noon, ang po pong itang 6 p.m. ning evening mass. Okay. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya kang timurin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ang po ning anak, ang po ning Banal na Espiritu, Amen. may arining kapag masusyan tamo, nyaw meta ng eni, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakal po salamat, maya po oras, kaya kaingan po.